Rongkuroi Pathu Aklam along RMCC atum pen chepatirpi ponsi mandali mandali Congress Jodo Yatra amei kepado pon. Borthoiso along kedo APHLC asong klembangphu atum pen Borthoiso along kedo BJP aphan lamklar kipi. Bharat Scouts and Guides Assam Scouting Award along Pynskenlang Ratane nong-e chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme kevan. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Phaikuni achiklo niphai nerkep arni West Karbi Anglong District along Rongkhang constituency keparlopon Rongkuroi Pathu Aklam along Rongkhang Mondol Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi mandali mandali Congress Jodo Yatra pu athepi ke-en pon pen rat armu kachejeng ajaimek pado ponlo. Labangso ahut Congress I Zindabad, Rahul Gandhi Zindabad, Sing Teron Zindabad pu kehang teram ponsi kilometer isi sose armu chejeng ponsi rat amei pitame mesen pen pado ponlo. Rongkhang Mondol Congress Committee mate RMCC ahin pen kepaman pon mandali mandali Congress Jodo Yatra amei along alohi sarpo aman pen abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Sing Teron chetongdunlo. Alohi aman pen Jatiram Pator, Alice Ingtipi, Augustine Enghi pen kedanglok Congress asong along penang an asongjapo songjapi atum chetongdunsi mei ardi dojot pen Congress asong aphan kachinghon arat atum aphan jumesen jumesen alam kachethan kachimum pado ponlo. Labangso amei along prekjam asong pen kachi-o atum aphan Congress asong along kedeng pon ajaimek paman ponlo. Labangso ahut jasemet pen BJP asong aphan aning kachethe kave pen kachi-o arat atumsi ongdung aphai pen Congress asong along chepa-okdunlo. Halapu mei jutdet aphi abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Sing Teron ahin pen kethan pon ke BJP sorkar ke thangta klemkle lapen thangta rat aphan klempi thekthe. Lasi non kevangji MP election ahut ke rat atumsi Congress aphan pahaipo. Athema aphrang pen tame Congress atum keklem asai amo ansi non puta angthek dochot pusi pherangke athengno along nangpachinidun. Amei kepdo pen lapu henlo nelitum West Karbi Anglong District Congress Committee pen tu October tarik kep Booth Sonmilon dodet aphi pen nelitum District Congress Committee wan arji kiting kosonsi kedo ma organization aputhak dode sangse si klem nangpo. Lasi laso aputhak nelitum District Congress Committee pen isi resolution mane enlo je mondole mondole Congress Jodo Jatra pu ladak nelitum kenilo. Lasi atu tarik throk pen kechenglo, Amri, atumi tarik throksi Kopili lo, Kopili homosti lo, lapen pini Rongkhang lo, penap ha Chinthong homosti lo, porjai komen lasonsi dobompo, lasi sirkep homosti mondole mondole Congress Jodo Jatra si itum pachenglo. Lasi haladak mondol booth committee atum keklem kedam pen chenglok, mondol booth committee lapen mondol committee atum keklem kedam kosonsi kedam ma kedo ma laso kelang katarlip isi lo lapen hadak mondol along belek belek ahin a-party BJP punoi, APHLC punoi, ASDC punoi do pulote hadak mondol mondol along songsi laso Congress along chepa-okdunji aphan avarsai pilo. Lapen jongsi Congress asorkar kevanglo pulotangte kecho kepanglim atum an aphan kiri tarlip padoji. Athema kecho kepanglim atum aphan langding ke chokchelo pusi abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Sing Teron ahin pen pherangke athengno pachini ponthu. Nelitum ke lasi anisi Bhupen Bora kahai ta ningjelo. Dongka tarik kep chu October chiklo ta ningjelo. Hadak ene Diphu amei along ta anisi Booth Sonmilon do tarik kethom arni ta. Hadak ta ningjelo je Congress sorkar, Delhi sorkar Congress si vangpo, 2024 aningkan abangke. Assam ta Congress vangpo. Vangdet aphi pulote SIT, Special Investigation Team, SIT pulo, aso sengsi dak kecho panglim ahok kepe financial keklem pon. Lahai pen keklem kechokche ajoine alangtum aphan ilitum litar lipo, dak pen kene Special Investigation Team atum, dak pensi alangtum kechokche pulote alangtum aphan jail kethapo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang niphai pho arni All Party Hills Leader Conference, APHLC asong atum pen Borthoiso ahavar along rat ameipi kapadopon along mei kedo kachonghu lapen voter ID kave atum aphan APHLC along kepa-okpon lapen kether kehap pensi APHLC asong kachingbedun pu akoi kepipon aputhak Borthoiso along kedo APHLC asong aphan kekroi arat lapen klembangphu atum pen lamkhlar kipidun. Karbi Anglong Live aphan kachopha pen Rongkhang constituency keparlopon Borthoiso ahavar along kedo APHLC asong aphan kekroi arat atum pen lamkhlar kachipipon ateng pulote nelitum mei kachonghu kali lapen arta kave atum aphan mate voter ID kave atum aphan le APHLC asong along kepon kali. Lake ahok alam kali lapen nelitum kether kehap pensi APHLC asong along kepa-okpon pu kipu ke angkur kavepin alamlo pusi Borthoiso ahavar along pen APHLC asong along kachingbedun arat atum pen Karbi Anglong Live athengno along lamthe chepaklangponlo. Kether kehap pen pusi nelitum aphan nangkipu lasi, nelitum ke ther longle hap longle, lapen nelitum ke pita mongve, jat mongve amatsi aning hang pensi alanglitum khei amatha ajoinesi alanglitum dak mass joining pulo amatsi keklem kedam anta alanglitum si archaklo. Amatsi ladak ke nelitum kebi chonghu pu ta kalilo. Mane kekim kecheng pen alanglitum pudun pu asonte belek alam, non ke a-meeting jut aphi kebi chonghu nangparjuje pu ke lake alanglitum mane nangkelang un-e pensi nelitum aphan condemn ma pusi neli abang ke alanglitum aphan hondelo. Nelitum amei along nangkedunji pu atum aphanta BJP asong klembang atum halaso arni khang-etsi nangpadun long vangvedetlo. Nelitum ke komatne nangkepi-o-o penle APHLC asong along kedun kali. Khei aphan ahok kejapon asong lapen khei aphan karjap pithip asong pu nelitum chinisi APHLC asong along kachepa-okdunlo pusi haladak arat atum pen Karbi Anglong Live athengno along nangchethandunthu. Borthoiso PS along kachingrum ilitum kachetong nang ke lalo, je kedamtang ilitum tarik 5 Borthoiso mass joining along ilitum kachingrum amei kebipon, hala ilitum kachetong along kedamtang ilitum keklem pen an setame nelitum kachonghu lapen permission an-e pen nelitum klem ponpe. Lasi damtang tarik 5 nelitum dak Borthoiso PS mass joining setame nelitum thana along pen setame nelitum permission an-etlo. Lapen laso permission ke-en amali setame penang an a-party atum nelitum aphan kachobai lapen keklem par pusi nangpulo. Setame nelitum DC along pen setame nelitum order alo ke lahelo. Lahelo nelitum order alolo. Lake nelitum permission ke-en abang alolo. Lasi nelitum keklem kachonghu lapen keklem par nelitum klem ponpe. Lapen laso arni setame nelitum klem ponlo lapen ingsamjin pensi nelitum pichun ponlo. Pen Borthoiso PS pen nelitum along mass joining a-party abang ke neli amen pupelo. Nanglitum camera along pen paklang ra lahelo, bang ko-an ma ladak dolo. Alangtum si jaso ahut ta netum aphan nangkoi vante alangtum abang si kether kehaplo. Alangtum abang netum la mass joining bipo pu pen alangtum meeting ta thekdunde pu kaningje anta netum 31 pensi laso ajamkur la mei kedoji ajamkur kekimlo. Laso pensi alangtum meeting thekdunde tangho jat thekdunde pu alangtum abang labang ta netum aphansi akoi setame alangtum alongsi akoi dolo, aro la kether kehap pu ta alangtum pilo netum joining, mass joining bi arni ta alangtum inglong asor aphan kekhang abang la waiting shed. Daksi khanglo, aro pu pen atum abang ta ya dak waiting shed si khanglo. Ke netum aro song bong ta netum kether kehap pupe pinsi netum lo kacharli atum aphan ta nangtum nangning ha. Netum party along pa nangvungve. Lapen ahok atum aphan sitame netum ne tangka poisa mane gari nangpi mane motor nangpi pu pen netum bidun thali. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. The Bharat Scouts and Guide Assam ahin pen ingdeng 70 State Council meeting lapen ingdeng 74 amehang kethek arni Guwahati rongsopi Pan Bazar along kedo Don Bosco School along talon ponlo. Bangso ketalon pon along Pinskenlang Ratani aphan Scouting Award anong-e pajir ponsi Karbi Anglong District aphan amehang paklardunlo. The Bharat Scouts and Guides Assam pen Scouting Award mate Assam State arlo a district tin pen State Award kipi pajir pon padolo. Labangso ahut Karbi Anglong District pen tame bihek pen scouting asai klembom vangbom pen pini arni an tame klimsomar atum aphan scouting aseke piponbom abangphu Pinsgenlang Ratane aphan Scouting Award anong-e pajirponlo. Pinsgenlang Ratane alangli ke non amat United Khasi People's Organization Karbi Anglong Central Executive Committee along mephu arpusi khiponbom. Alangli ningkan 15 sose scouting along sai klemdundet pen aphi pining an abangke alangli aphan Assam State Bharat Scouts and Guides pen nong-e piponlo. Lapusonsi akaprek kaprek district pen sitame kadokave pangrumpet pen bang 64 abangphu bangphi atum aphan nong-e pajirponlo. La bang 64 angbong pen ke Karbi Anglong district angkang pen Pinskenlang Ratane aphansi ingvaiponlo. Birta kiriponlong ateng ke kevangjilang arni Karbi Anglong district arlo Scouts and Guides ahin sitame kepaphrangdunji aphan kengkam kachejor along lapu ansose keklem kedam chepadukponbomlang pusi alangli lamchak chipipon. Lapen Karbi Anglong arlo school along tame lahai co-curricular activities abangke kedo kenangsot. Lo kacharli aklimsomar atum aphan kangthurpon atovar along ke lata isi akenangsotlo puta than pachiniponthu. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Phaikuni niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council keparlopon prekjam a-constituency kedo-an along ta Khel Maharan kepathu kepamanponbom ason thakthaksi Deopani MAC constituency apharman Nambar Bagan Tea Estate pathu aklam along Phaikuni niphai 8 pen pangchengpontanglo. Lasonsi patumi porphai 3 ra chitim apor malom pen lakha 24 Deopani MAC constituency angkang apharman Khel Maharan Phaikuni niphai 8 lapen 9 arni an Nambar Bagan Tea Estate pathu aklam alongsi kepathu pangchengponlo. Khel Maharan along kepathuponji ason amung lake athletics, football, kho-kho, kabaddi lapen volleyball henlo. Labangso Khel Maharan kepathu kangpupon amei along alohi sarpo aman pen Deopani MAC Sorbon Telenga chetongdun. Alohi aman pen BJP Deopani Mandal dunmephu Chandra Singh Singnar, Tea Morcha District Committee pen Manjit Tanti, BJP Deopani Mandal klembangphu Jiten Hazarika, Maya Siam, Sem Soura, Rajen Rongpi atum pen chenglok man kedo kethe keding atum chetongdunsi Khel Maharan kangpu amei ardu pidunlo. Lasonsi MAC Sorbon Telenga ahin pen Khel Maharan kepathu ariso ejang atum aphan aning patheponlo. MAC level along kachepate kehaidun abangphu bangphi lapen aterang atum anke district along pathudun longpo. District along ta kachepahaidun thu atum an abangke state along pathudun longpo puta than pachinipon. Balipathar pen Projen Terang lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, kardom.